Kain na. Boy, kain na daw. Hello, Francis Kill, say hello. Let's eat. Oh, ganun na, boy. Let's eat na, let's eat. Let's eat. Wow. Kain. Kain. Kain na, mga bata. Ilan na. Kainan na. Dapat hindi matagal. Let's eat. Iwarin niyo tayong kebado yun. Let's eat. Woohoo! Johan, kain na. Tatuan yung mausaran nyo, iyak-yak nyo, tanong simento. Let's eat. Ura ka nakatulong yun. Let's eat. Let's eat. Kel! Kel! Halika na, Francis Kel. Walang busina-busina. Punta tayo dito. Parking mo muna. Parking mo yung kotse. Kain muna. Maabot mo? Bakit tumanan madamdaman, Wan? Pabasa kay tumanan. Nagsesermon si ante. It's sermon. Masarap mas. Mama ni Junior. Junior, mahulog ikaw. Ano sinaan, mama? Nakatulong yun. It's chicken. Di kaya. Wow, yummy. Mama, di kaya,